Stjórn Landspítalans telur að kostnaðar eftirlit með nýjum Landspítala hafi brugðist. Hún hefur þungar áhyggjur af því að framkvæmdin frestist óhóflega. Ísraelsmenn skutu yfir 100 manns til bana í dag þegar hópur fólks reyndi að ná í mataraðstoð í Gazaborg. Ísraelsmenn segja fólkið hafa valdið hættu. Íslenskur maður sem var ættleiddur frá Sri Lanka telur sig hafa sannanir fyrir því að honum hafi verið rænt af spítalanum skömmu eftir að hann fæddist. Hann vill að íslensk stjórnvöld axli ábyrgð á sínum þætti málsins. Ungur maður sem hlaut alvarlegt málstól eftir streptokokkasýkingu í heila hefur tekið miklum framförum á einu ári. Hann var útrás í listsköpun enda segir ein mynd meira en 1000 orð. Hinn áttræða Björg Björgvinsdóttir hélt upp á 20. Afmælisdaginn sinn í dag. Hún fædd á Hlaupársdegi 1944 og segir stór afmælin sérlega eftirminnileg. Gott kvöld. Stjórn Landspítalans telur að kostnaðar eftirlit með framkvæmd nýs Landspítala hafi brugðist og fagþekkingu á rekstri og uppbyggingu sjúkrahúss á skorti. Stjórnarmaður segir að nú þurfi að huga meira að rekstri nýs spítala frekar en steypu og gleri. Nýr Landspítali ein stærsta byggingaframkvæmd Íslandssögunar. Spítalinn farinn að taka á sig mynd við Hringbraut og heildar kostnaðaráætlun fyrir hann hljóðar upp á rúmlega 210 milljarða. Stjórn Landspítala leggur fram tvær bókanir nýjan Landspítala í fundargerð frá janúarlokum. Þar sem segir að stjórnin leggi enn og aftur áherslu á að spítalinn hafi frekari aðkomu að uppbyggingu hins nýja, sem stundum skammstafaður NLSH. Og við höfum verið að leggja áherslu á það að í stjórn NLSH komi tveir stjórnarmenn inn frá stjórn Landspítalans til að þétta upplýsingastreymið og fylgja verkefninu vel eftir. Þá segir stjórnin að kostnaðar eftirlit með framkvæmdinni hafi brugðist. Árið 2020 var skipaður stýrihópur sem ætlaði að hafa yfirsýn yfir öll verkefni nýs Landspítala. Staðfesta áætlanir verkefni og rekstur hans meðal annars. Þau gáfu út fyrstu áfangaskýrslu í mars á síðast ári. Þá segir stjórn Landspítala að fagþekkingu á rekstri og uppbyggingu sjúkrahúsa skorti innan verkefnisins. Ég held að sé bara farsælt fyrir verkefnið að tengja stjórnina betur inn í verkefnið í heild og það komin sá tímapunktur. Ég getum sagt að steypa og gler og stála að það sé eðlilegt að verkfræðingarnir sé að fjalla það allt saman en núna kannski komið að þeim tímapunkti að það þarf að fara að huga betur að starfsemi. Stjórnin segir í annari bókun að hún hafi þungar áhyggjur af að verkefnið frestist óhóflega. Nú áætlað að meðferðarkjarninn verði tilbúinn 2028. Stjórnin telur að stjórn skipulag verkefnisins sé ekki til þess fallið að tryggja sjónarmið spítalans í höfðaleiðarljósi og þar með sjónarmið sjúklinga. Stjórnin telur að þörf sé á að spítalinn og stjórn hans hafi fullan aðgang að gögnum framkvæmdarinnar. Framkvæmdastjóri nýs Landspítala vildi ekki tjá sig einstaka afgreiðslu stjórnar Landspítalans en vildi geta þess að þáttaka starfsmanna og stjórnenda spítalans hafi verið mjög víðtæk í verkefninu á undanförnum árum. Yfir 100 voru drepin þegar þau reyndu að ná sér í neyðaraðstoð í Gazaborg í dag. Ísraelsmenn segjast hafa skotið á hópinn þar sem hjálparstarfsmönnum hafi staðið ógn á honum. Við vörum við myndunum í þessari frétt. Þessar myndir frá ísraelska hernum sína þegar fólk reynir að verða sér út neyðaraðstoð, en hvernig hlutirnir æxluðust eftir það á reiki. Útkoman var í það minnsta blóðug. Yfirvöld á Gaza segja að yfir 100 manns hafi verið skotin til bana við að reyna að ná sér í mat og 760 hafi særst. Sumir reyndu meira segja að ná sér í neyðaraðstoð eftir skothríð frá Ísraelsmönnum en þá var keyrt yfir það. Inna shahrin min alaf alhayawanat bnaakul og khallas alaf alhayawanat. Ish na'mal? Wen nruh? Isa bikutubuna almusa'adat taqtkhu fina bkatlu fina. Á Jabalía sjúkrahúsinu var mikil ringulreið og hlúðað særðum hvar sem pláss fannst.
راح يجيب هذا الولد هذا الشاب راح يجيب كيس طحين زي وزي كل الشباب زي وزي كل الصواب طلع على هذا المرض طلع بالله عليك الصواب عملية مقابل دولارية Svipuð staða á Sífa sjúkrahúsinu en bæði sjúkrahúsin eru afar löskuð vegna skorts á bæði mannabla og búnaði. Ísraelsmenn segja að fólk hafi ráðist á bílana og reynt að ræna úr þeim. The trucks were overwhelmed and the people driving the trucks, which were Gazan civilian drivers, plowed into the crowds of people. Tugir manna hafi dáið þannig. Í dag fór fjöldi þeirra sem látist hafa í stríðinu á Gaza yfir 30.000. Martin Griffiths, mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna, sagði í yfirlýsingu að eftir 5 mánuði gæti ástandið á Gaza enn gengið fram af okkur. Lífið þar þurkist út með ógnar hraða. Og því við þetta að bæta að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna búið til sérstaks lokaðs fundar árásuna í kvöld. Fundurinn hefst á 10. tíman. En að öðru. Maður sem ættleitur var hingað til lands frá Sri Lanka á 9. áratugnum til þess að hafa sannanir fyrir því að móður hans hafi verið byrlað svefnlyf og honum rænt af spítala í Colombo. Hann vill að íslensk stjórnvöld axli ábyrgð á sínum þætti og viðurkenni mannréttindabrotin sem fólk í hans stöðu hafi orðið fyrir. Ívar Hlynur Ingason einn þeirra 84 Íslendinga sem fættust á Sri Lanka á 9. áratugnum og voru ættleitir til Íslands. Eftir að Ívar fór utan til að leita uppruna síns í Hittifera uppgötvaðist að ættleiðingapappírarnir hans voru líklega falsaðir. Hann gerði aðra tilraun í haust, dvaldi í Sri Lanka í 7 mánuði og fann fjölskyldumeðlimi. Hann kom staði að mamma hans látin en fann tvær systur sínar. Það sem að ég fæ að heyra frá bæði systur minni og konu sem lá á fæðingardeildinni, hliðan mömmunni og var vinkonu mömmu, að mömmunum var byrla svefli og á meðan ég stólin. Þannig að ég var stólin og mamminn talaði mig, við systir minna vissu af mér. Mamminn varð aldrei sama konan eftir þetta. Ívar og fleiri Íslendingar sem ættleitt voru frá Sri Lanka hafa áður vakið athygli á málum sínum og farið fram á að íslensk stjórnvöld rannsaki og axli ábyrgð á sínum þætti í mögulegum brotum á þeim og blóðfjölskyldum þeirra við ættleiðingu til Íslands. Við vildum bara fá almennlega rannsókn á þessu. Ekki það, þetta snýst ekki um einhverja skaðabætur eða eitthvað, þú ertu bara líka bara að fá viðkjörninguna að það átti sér einhver gíkanis, mistök, vannaræksla, hvað sem það. Nánar verður fjallaði málið í Kastljósi hér á eftir. Vladimir Putin, forseti Rússland, segir hættu á kjarnorku stríði ef Vesturlönd herði átökin í Úkraínu. Putin lét þessi orð falla í árlegri stefnuræðu sinni í morgun. Hann myndi jafnframt á að Rússar réðu líka yfir vopnum sem gætu hæft staði á yfirráðasvæði Vesturlanda. Með þessu er talið hann sé að svara ummælum forseta Frakklands fyrir vikunni að ekki megi útiloka að senda herli til Úkraínu. Putin sagði jafnframt að Rússum hefði gengið betur en margir hefði búist við, bæði í hernaðinum í Úkraínu og efnahagslega. Они должны в конце концов понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом. Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит уничтожением цивилизации. Upplýsingafundur hefst klukkan 7:30 í Stabæ í Reykjanesbænum. Fundurinn um afhendinga öryggi, vass og raforku og Þórdís Arnljótsdóttir í Stapa. Já Þórdís, hvað ætli brenni helst á íbúum? Ég held að hljóta vera innviðirnir hvort að þeir haldi þegar næsta gos kemur og það náttúrulega veltur daldi mikið á því hvar gosinu þóknast að koma upp en það verða gefin svör vonandi hérna á eftir. Kjartan Már Kjartansson bæjarstjóri, heldur það að sé eitthvað nýtt sem íbúar fá að frétta hér? Já, við erum að vona það. Við höfum fengið til okkar hér í kvöld forstjóra HS Veitna og HS Orku og reyndar Ara Trausta Guðmundsson líka jarðfræðing sem ætlar að fara yfir jarðfræði Reykjanesskagans og svo koma forstjóraðnir hérna á eftir.
fulltrúar HS Orku og HS Veitna til þess að segja okkur frá bæði því sem að þeir eru að gera og ætla að gera til þess að reyna að draga úr líkum á að þetta endurtaki sig. Þessar hörmungar vil ég kalla það þegar heita vatni fór af stóru svæði og Reykjanesi dögum saman hér þegar að fóra að gjósa þann 8. Febrúar síðastliðin. Og þið hafi nú kannski dálítil tögl og haldir þarna því að þið eru meiri hluta eigandi Reykjanesbær í HS Veitum að þið getur nú svo sannlega þrýft á það að þetta haldi betur. Já, við erum að gera það og viljum gera það og vinna þetta saman með fyrirtækinu og þeim frábæru starfsmönnum sem þar eru. Við sjáum hvað setur og það býða vonandi fleiri spenntir Kjartan og þeir sem ekki hafa tök á því að mæta hingað í stapan eru kannski á annari eða þriðju vaktinni með börn og burru. Þeir geta horft á streymi, beint streymi frá fundunum á Facebook síðu Reykjanesbæjar. Kæra þakki fyrir þetta Þórdís Allastóttir í Reykjanesbæ. Ungur maður sem fekk málstól vegna streptokokkasýkingar í heila hefur tekið miklum framförum. Hann segist taka einn dag í einu og fær útrás í listsköpun. Jóhannes var á leið til Bandaríkjana þegar hann fór að finna fyrir miklum höfuðverk. Hann komst á áfangastað og hóteli sitt en daginn eftir vaknaði hann ekki. Hann fór í bráða heilaskurðaðgerð og var í dái á spítalanum dögum saman. Þegar hann loks vaknaði kom í ljós að hann átti mjög erfitt með mál. Hæ! Talir. Talir. Er. Er. Af. Af. Koma. Soma. Koma. Nei. Sýkingin olli skaða í heila sem leiddi af sér málstól. Jóhannes var í 5 vikur í endurhæfingu í Bandaríkjunum og hefur síðan verið í stífri endurhæfingu og talþjálfun á grensásdeild Landspítala. Þegar hann kom fyrst þá sagði hann voða lítið, bara stök orð, eitt og eitt orð og svona hljóð. Ég fyrir að segja mér hvað að gerast á þessari mynd. Bóka og fín. Peter. Framfarirnar hafa verið miklar síðan þá. Hvernig myndirðu lýsa þessari mynd í dag? Já, eitt hús og bíll og fáni og tré. Þetta búið að vera langt og strangt ferli og virkilega mikið vinna. Í huganum þá virka orð bara fullkomlega. Skýr rök hugsun, tala upphátt, þá já, einmitt, pínu, það bara stundum bara gleyma, bara skulu orða súpa, eitthvað, og þannig að stundum bara fast, skilu, af því að, skilu, og þá bara Jóhannes hefur sett upp ljósmyndasýningu á Grensás með myndum eftir sjálfan sig. Listsköpunin hefur gengt mikilvægu hlutverki í endurhæfingu hans, enda Ein mynd segir meira en 1000 orð. Og hvenær verður útskrift? Já, góð spurning. Það er óvíst. Einn dag í einu. Landsvirkjun hagnaðist 52 miljardar í fyrra og það mesti hagnaður í sögu fyrirtækisins. Hagnaðurinn 19% meiri en árið áður sem þó var metár. Stjórn Landsvirkjunar leggur til að 20 miljardar króna verði greiddir út í arð líkt og í fyrra og rennur arðurinn í ríkissjóð. Í tilkynningu Landsvirkjunar fullyrt að fyrirtækið hefur aldrei staðið betur og bent á að eiginfjárhlutfallið sé 65,4% og hefur aldrei verið hærra. Skuldir Landsvirkjunar lækkuðu 20 miljardar króna á tímabilinu. Fyrirtækið vonast til að hefja framkvæmdir við Hvammsvirkjun og Búrfellslund á árinu. Tíundubekkingar á Akureyri voru orðnir langþreyttir á hefðbundinni fjáröflun og brugðu því á það ráð að opna pop-up matöll til að safna fyrir skólaferðalaginu í ár. Ilmurinn úr eldhúsi Naustaskóla var svo sannarlega lokkandi þegar 600 matöll var opnuð fyrir svanga gesti. Verkefnið liður í fjáröflun tíundabekkinga sem voru konu með leið á hefðbundinni Facebook fjáröflun. Kennararnir plöntuðu svona litli frægi varðandi óhefðbunda fjáröflun og úr varð 600 matöll.
Þetta er raun og veru verkefni byrjaði í ensku, það sem við vorum að læra ólíka matamenningu, Evrópu, Asíu, Afríku, Suður-Ameríku, bara í raun og veru öllum heimsálfum. Og matarmenningin var sótt víða að. Vissuðu þið eitthvað tyrkneska matagerð fyrirfram? Nei, svo sem ekki, það bara, viðst, við fengum að velja nokkuð löndana og Tyrkland var bara eitthvað, viðst, við vissum ekki mikið það og ákveðum bara, okkur ekki. Hvað tyrkjasæla? Sko, þetta svona eins konar hlaup áferð, skrítið upp í munninum, en bragða samt furðulega vel. Er þetta sælgæti? Já, þetta sælgæti, sko. Eitt elsta sælgæti bara í sögunni, sko. Herri, hvað eruð þið að búa til hér? Við erum að gera bruschetta. Það sem svona brauð með tómatsblöndu og basilíku. Við erum hérna með sushi, þess að viti. Mikið erum matur fyrir Japan. Svo erum við vorúlur. Og svo þurfum við að hafa engifer með sushiinu og tilmæði og laukin. Og fyrstu gestir tók að streyma inn leið og það opnaði. Við vitum ekki alveg hvað við vona mörgum. Svona allt frá svona 10 til 500. Svo tala hefur verið rétt, þetta svona stórt mikið. En við auglýstum viðbyrjun opinn þangað til að maturinn klárast. Maturinn virtist með eindæmum góður hjá krökkunum. Já, hún var æðislega góð þessi franska lauksúpa. Ég með hérna núðlurétt frá Suður-Kóreu. Alveg frábær. Ágreiningur meðal íbúa í Skorradal mögulega sameiningu hreppsins við Borgarbyggð. Oddviti segir íbúana á endanum eiga loka orðið í kosningum. Í Skorradalshreppi eru skráðir 75 íbúar. Stuttu eftir að ný hreppsnefnd tók við hafði hún frumkvæði að því að hefja óformlegar sameiningarviðræður við Borgarbyggð. Við höfum ekki í Skorradalshrepp hvorki skóla eða leikskóla eða annan þurfum að kaupa það og kaupum það af Borgarbyggð. Og okkur finnst bara orðið tímabært að tökum með sameiningu við Borgarbyggð hreinlega. Skordalingar hafa ítrekkað hafnað sameiningu við önnur sveitafélög í Borgarfirði. Síðast í kosningum 2005 og í skoðanakönnun árið 2014. Þrýstingurinn á það að sameinast öðrum sveitafélögum eykst alltaf frá bæði ráðuneyti og öðrum aðilum. Á íbúafundi sem haldin var í gær var ljóst að ágreiningur ágæti sameiningar enn til staðar. Já, það ekki alveg allir á sama máli og það kannski bara eðlilegt. Þeir sem aðheillast sjálfstæði Skorradalshrepps vilja leyfa sumarbústaðaeigendum að skrá þar lögheimili. Aðrir vilja ræða við önnur sveitarfélög, Hvalfjarðarsveit eða jafnvel Reykjavík. Jón bendir á að íbúar sæki alla þjónustu í Borgarnes eða aðra þéttbýliskjarna í Borgarbyggð. Viðræðurnar séu á forsendum skordælinga. Það eru í sjálfu sér ekki í dag þvingunaraðgerðir í gangi og endanum eru það alltaf íbúarnir sem fá að ráða þessu með kosningum. Forseti sveitarstjórnar í Borgarbyggð segir ferlið vera lýðræðislegt en ótímabært sé að ræða mögulegar heimastjórnir eða nafni í sveitarfélags. Það skiptir máli íbúa sé að virkir í þessu samtali og taki þátt. Þetta eru bara búið að vera góðir grannar í langan tíma og það verið gott samstarf á milli þessara sveitarfélag og hérna ég bara finn ekki fyrir öðru heldur en að vilja íbúa til þessa að taka þetta samtal. Áttræð kona hélt upp á tvítugsafmæli sitt í Garðabæ í dag. Hún fagnaði stórafmælinu í faðmi fjölskyldunar og segir gott að eldast vel. Í dag bauð Björg Björgunsdóttir í stórafmæli. Velkomin í sólskinið, krakkar mínir. Yndislegt að sjá ykkur. Vinir hennar og fjölskylda, börn, barnabörn og barnabörn komu saman í sal í Garðabæ og held upp á 20. afmælisdag Bjargar. Björg fædd á hlauparsteginum 29. februar 1944 og heldur upp á afmælið á 4 ára fresti. Þannig hefur það verið síðan hún var barn. Það var bara á hlaupari, sko, sem var stór afmæli. Sko, þá komu ömmurnar og öll frændsískinin og svo þessa milli þegar það var bara svona ekki hlaupára. Það var bara, það vildi fá matinn í dag. Það var bara eitthvað gott og bara heima. Maður venst þessu. Það verður bara meiri veislur þegar það svo langt á milli. Hún á afmæli í dag. Í dag var boðið upp á veislufung og kökur og afkomendur Bjargar leku tónlist til heiðurs afmælisbarninu. Hún segir að afmælin séu nær alltaf mjög eftirminnileg, ekki síst stóra afmælin. Sko, stóra afmælin eru alveg ómissandi. Ég var einmitt að segja um því dag að þegar ég var tvítið þá varum á sögu, fór svo í Glaumbæ eftir vinkonunnar. Fertu var út á Altanesi og þá gerir snarbrjála veður, allir þurftu að flýta sér heim.
60 var ég á loftlegu og núna hér. Bara gott að eldast vel. Hún er hvítur í dag, hún er kynkar í dag, hún er hvítur úr björn, hún er hvítur í dag. Þá ætlum við að heyra hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Við ætlum að kynna okkur hvað hamingja á vinnustað kostar í krónumtalið, en nýverið var íslensk rannsókn birt þar sem vísindalegt mat er lagt á mikilvægustu þætti skikkanlegra vinnunastæðna. Svo ræðum við Ívar Hlein Ingason sem krefst endurskoðunar ættleiðinga á 9. áratugnum vegna mögulegra mannréttindabrota. Og menningafréttir verða sjálfsög á sínum stað, í þeim bera hæst hinsegin þjóðbúningar, tilnefningar til íslensku myndlistavellunanna og sá trausti sannleikur að einsmanns rusl er annars gull. Sem raunar líka titill sýningar í byggðasafni Reykjanesbæjar. Þannig að það alls konar í bóði í Kastljósi kvöldsins. Og þá að veðri. Það hefur umtalsvert frost í innsveitum Norðurlands undanfarna nætur og mældist mesta frostið 19 stig við Mývatn síðastliðna nótt. Það verður áfram kalt hjá okkur næstu daga og við búið að sjá við líka frostatölur inn til landsins að næturlegi. Á sunnudag tekur síðan að hlýna aftur. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur helgarinnar að lokum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Dagur Sigurðsson orðinn þjálfari króatíska karlalandsliðsins í handbolta. Hann fyrsti erlendi þjálfarinn sem stýrir króatíska liðinu. Kvennalandsliðið í handbolta komið til Svíþjóðar og mætir Svíum í undankeppni EM á laugardag. Það náttúrulega bjóð upp allan pakkan og geta allt einhvern veginn en það eru nokkur hlutir sem að við getum klárlega lagað. Og HM í frjálsum innanhús hefst í Glasgow á morgun. Erna Sóley Gunnarsdóttir kúluvarpari keppir í fyrramálið. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Stjórn Landspítalans telur að kostnaðar eftirlit með nýjum Landspítala hafi brugðist. Hún hefur þungar áhyggjur af því að framkvæmdin frestist óhóflega. Ísraelsmenn skutu yfir 100 manns til bana í dag þegar hópur fólks reyndi að ná í mataraðstoð í Gazaborg. Ísraelsmenn segja fólkið hafa valdið hættu. Íslenskur maður sem var ættleiddur frá Sri Lanka telur sig hafa sannanir fyrir því að honum hafi verið rænt af spítalanum skömmu eftir að hann fæddist. Hann vill að íslensk stjórnvöld axli ábyrgð á sínum þætti málsins. Ungur maður sem hlaut alvarlegt málstól eftir streftokokkasýkingu í heila hefur tekið miklum framförum á einu ári. Hann var útrás í listsköpun enda segir ein mynd meira en 1000 orð. Hinn áttræða Björg Björgvinsdóttir hélt upp á 20. afmælisdaginn sinn í dag. Hún fædd á hlaupársdegi 1944 og segir stór afmælin sérlega eftirminnileg. Þessum fréttatímar að ljúka og komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld venju samkvæmt. Þangað til þá, verið sæll. Á RÚF í kvöld. Gettu betur. Bein útsending frá spurningakeppni framhaldsskólana. Við erum að vinna með alls konar börnum og fyrir öll börn í landinu. Ég meina þau eru alls konar og þau eru með fötluð börn. Börn sem fæðast með alls konar áskoranir og þurfa að glíma við